Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na ini Lelydorp nownow de wantu sma e firi prisiri, bika gronpapira prati na ini a pisikontren dape. Nanga disi Granlanti e gi piki na tapu a aksi fu Borgu taki iniwan Srananman abi reti a tapu wan pisi gron. Na districtscommissariaat fu Lelydorp dape dan den gronpapira prati. Bun furu man e fisi na tapu a se fu Sranan nanga ini den liba sondro fu abi primisi. Disi kan bika nofo ai no ben e hori na tapu a fisi afersi dya na ini Sranan. Sowan fasi man e puru bun furu fisi sondro primisi, èn so den fisi no e kon furu moro na ini a liba, ma fu namku na tapu un se. So a ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori meki wan agri nanga Kustwacht taki makandra do de fu si na tapu den se nanga den liba dya na ini Sranan, sobun den Sranan watra, so meki den kan hori ai na tapu sma di e fisi sondro primisi èn du san den mu du fu tapu a sani disi. Te wi e rei psa a tapu den strati fu Sranan noso wi e waka psa, dan wi e si bun furu sani di de a tapu a berm. So wi e si wenkriman bow sani poti, wi e si pikinpikin stand nanga den sani disi. Efu a didon na a komisarisi fu Paramaribo Noordoost, dan e sanga gaw wan kba sa kon na a sani disi. Den sa butu den sma disi, ma owktu tra sani di no sa switi gi den sma disi sa psa. So a komisarisi fu Paramaribo Noordoost e kari iniwan bisnisman di e du sani na tapu a berm sondro primisi fu hesihesi kon na a komisariaat fu Paramaribo Noordoost fu kon aksi primisi meki tackle no kan teki den. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.